kábíyèsí Èdùmàrè. Ọlọ́run ìwọ ni ìwọ lọ́ba alágbára lórí gbogbo ọba alágbára ayé gbogbo. Mi ò kúkú rẹ́ni tó tọ́ tí mo lè fi létí gbóhùn gbàròyé mímọ́ wí láyé. Mímọ́ mímọ́ atóbijù ọ̀gá ògo. Ìwọ lẹni tí ń tẹ̀rí ẹni táráyé ṣe bó lágbára tí wọ́n ń sá fún ba. Àní moríbá moríbọ̀ ọba ṣẹ̀dá mímọ́ ọba tí kú òní kàn. Èdùmàrè tó dá dúró nínú ààfin rẹ̀ gbẹdẹmukẹ́. Olúwa ọba tí kì í ṣàbámọ̀ lórí ìgbésẹ̀ rẹ̀ tó bá gbé láyé. Àìkú ọba àdàgbà má gbàròyè ọba tí ó máa bẹ kárin kése. Kíkó wa tó dáyé lọ́lọ́run òní ti ń ṣayé. Kọ́ba mímọ́ tó dọ́mọ adarí ìwòrán lolúwa tí ń fojoojúmọ́ ṣọlá tirẹ̀. Ògbójúlé èèyàn ni ó dá dúró ní oṣù méjì. Ọba tí kì í torí pé lágbájá ń sìn mí kó wá torí ẹ̀fàdánwò kan láyé. Bó bá wọn olúwa agbọ́lá fún àbúrò a sì tálákà ẹ̀gbọ́n ẹ̀ ní góńgó. Olúwa tó rábì ọmọ tó bímọ mẹ́jọ tí ò sì fẹ́ kíkó gbà kan ṣoṣo nù wọn. Tí wá lọ ń jẹ́ kíkó pọmọ ẹni tó bí kan ṣoṣo. Ta lẹni tó tó bí pé kí ló dé tó èso tó ṣe. Ta lè ènìyàn tó tó dúró níwájú Olódùmarè sọ wípé ohun tó ṣe kù díẹ̀. Olúwa mi bá dáni lẹ́jọ́ ta ló tó sọ wípé ẹjọ́ tó dá òṣùwọ̀n kó wá wí. Wọn ò sì kúkú mọye gọ́dọ̀ fàbí ìrètí abẹ́jọ́ dé. Ta lẹni tó tó ṣàgbẹjọ́rò fún tó máa dúró níwájú Olúwa sọ pẹ́jọ́ tó dá ẹjọ́ ọbí ní. Dànsákì rẹ̀ Èdùmàrè mímọ́ alágbẹ̀dẹ àyànmọ́ ọba tí ń dára nínú àrọ̀. Ọlọ́run ìwọ ni ìwọ lọ́bọ̀ wà lágbára tó pe bàbá wa sọ́dọ̀ pé kó máa bọ̀ lápá ọ̀tún rẹ̀. Bàbá alálùbáríkà bàbá àdùnnú kúkú ni bàbá wa jẹ́. Pàṣímíọ̀n Ọlábánjí ọmọ ìyániwúrà gangan lẹni tí kálukú wá torí rẹ̀ péjọ. Ọba mi Èdùmàrè báwa tẹ̀sà bàbá sáfẹ́fẹ́ rẹ̀ kó o dúró ti gbogbo tẹ̀bí tara tó lóògbé fi sílẹ̀. Ẹ̀fẹ́ ṣàbíní. Lágbára Ọlọ́run gbogbo àtàwọn bí pátá bá ń ṣàfilé sí la máa bá lé o. Ẹ̀pẹ́ wọn ṣàbí. Wọ́n lè ṣàbí. Wọ́n lè ṣàbí. Wọ́n lè torí pé àwọn bí wọ́n bí lẹ́tà ọ̀hún náà lọ. Wọ́n lè dé wọn máa. Ọ̀hún fẹ́ padà sí òru. Ọ̀hún kẹ́ tó ní wọ́n ti múná yín dé. Ẹgbẹ́ tẹ̀síwájú lórí ètò. Bí a ṣe ń tẹ̀síwájú. Ìjọ Ọmọ Súnkàn. Ètò tí Ọmọ Súnkàn báyìí